Bon, en berdad esey ta e caso cu a tuma lugar dia sinku october, mi no sa algo pasa di un, nos haya informacion yamada cu nan tin un, na Rooi Santi nan tin un caso caminda ta tin un ladronisco violencia tuma lugar cu tin persona herida. O yega y nan en berdad ta haya dos curpo sin bida, di cual cu e victima Juan Wan Sheng a wordo herida mortalmente pa un bala y nan y otro sospechoso tambe, Omar Brown tambe n'e momento ey a perde su bida. Mesora investigacion a cuminsa, e investigacion ey ta den full swing, pero mi a bisa hoy si informacion yega e ta facilita bo trabou y claro cu bo no por traha sin comunidad y comunidad no por traha sin polis. Ta nifica p'e motibo ey tambe nos a saca awe parti dje imagennan cu loke a sosode parcialmente den liñanan grandi, pero en todo caso bo ta mira claramente con e personanan aki den caso di tres hende homber ta drenta y nan ta ataca e señora y despues esey ta bin tiro y despues un di nan ta ta tira e persona, e victima mortalmente y nan. Nos ta pidi tur persona di un manera of otro nos tin un caminda cu nos ta purba di e cara di e persona y un wowo. En todo caso cu nos ta hacié grandi cu hendenan por mira, anto cualke informacion di e caso aki e trobe nos ta pone enfasis ta sumamente importante. Si bo reconoce un di e persona aki bo ta mira nan estatura, nan cara ta tapa, pero bo mira riba imagennan aki, si bo conoce hendenan aki bo no tin mester di mira nan sin cara. Bo ta mira nan forma di move, bo ta mira nan forma di nan gesturesnan, e pañanan cu nan tin bisti. Si bo reconoce un di e cosnan aki ta sumamente importante pa bo yama e number nuebe uno shete. E ta bou riba e pantaya, e number un sero ocho ku ta e number anonimo, anto e number ku e tim di investigador mes ku ta ocho seis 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 un kuater unu. Kualke kos ku bo tin na informashon i si bo rekonosé e persona aki di un manera òf otro ku nan por yama e numbernan i duna nos e informashonnan aki. Si mi mira tòg imágennan ta imágennan mi ta kere bastante duru òf situashon ku a presentá. Tin un bista kaba ta ken ta esunnan òf ta Kon bini e hòmber chines aki, e víktima, a haña heridanan di bala mortal? Sí, nos ta mira ku un di e vík, un di e sospechosonan a tira e persona aki n'e momento ku nan tabata agredí e señora i nan tabata den un forsageo ku nele. N'e momento ei un di nan a lòs bala riba e víktima, e e kasá di e señora, e komersiante Shen, i n'e momento el a pèrdè su bida. El a haña bala, nos a bisa, n'e parti ariba di su kurpo i el a fayesé n'e sitio mes. Bo ta mira tur kos hopi kruel, hopi violento ku nan a mustra. Nos a konsiderá kon nos ta bai pas'é naturalmente, pero nos a tene kuenta tambe ku e imágennan aki, pero nos ta pidi yudansa tambe di komunidat. Ta trobe un bia mas ku énfasis, kualke informashon ku boso tin, kualke informashon ku ta disponibel, no kere ku ta kos chikitu, yama e numbernan ku ta sali bo pantaya na e momento aki pa yuda. En todo kaso, nos por solushona e kaso mas pronto posibel. Señor Rivas, danki.